Aallartiinnassuugut. Ullumikkut marlunngornermi septembarip 29-ani tusagassiortunik katersortitsinissatsinnut tikilluaritsi. Taamatullu tusarnaartut isiginnaartullu tikilluaritsi. Saqqummiinnissarput angalanermut nalunaarummut tunngassuteqarpoq. Taannalu saqqummiutissavara peqatigaaralu nakorsaaneq Henrik Hansen, taassuma aamma itisiliiffigiumaarpaa suut tunngavigalugit nalunaarut allanngortittariaqarsimanera. Naggataatigullu aamma tusagassiortut apeqqutissaqassappata apeqqutinut ammaassiumaarpugut. Ullumi tusagassiortunik katersortitsinerput tunngavigisaa tassaasoq angalanermut nalunaarut saqqummiunnissaanut aqagumiit pingasunngornermiit septembarip 30-aniit atuutilersussaq ima saqqummiutissavarput. Sapaatit akunnerani kingullerni oqaatigineqartutut Kalaallit Nunaannut aamma Kalaallit Nunaanni angalasunut piumasaqaatit pillugit nalunaarut suliarineqarpoq. Tamatuminnga covid-19-ip Danmarkimi tuniluunerata annertusiartornera peqqutaavoq. Taamattaarlu aamma nunat Danmarkip qanittuaniittut amerlanersaanni atuuppoq. Suli Kalaallit Nunaanni covid-19-imi tuniluuttoqannginnissaa suliniutaavoq. Taannami periusissatsinni aamma anguniagassatut siunnerfiginikuuarput. Taamaattumillu tikittartunut maleruagassat sukaternerulertariaqarparput. Nalunaarummi allannguutit pingaarnerit pingasuupput. Siullertut tikittut tamarmik angerlarsimaannarnissaannut maleruagassanik atuutitsileqqinneq. Tulliatut tikittut tamarmik qanorluunniit ukioqaraluarunik covid-19-imik tunillatsissimannginnermut uppernarsaateqassapput. Pingajuattut qanermut assiaqutinik atuutitsilerneq. Danmarkimi tuniluunnerup annertoorujussuunera peqqutigalugu angerlarsimaannarnissamut maleruagassat siornatigut atuusimasut atuutinneqaqqilerput. Tassalu Kalaallit Nunaannut tikittut ulluni 14-ini angerlarsimaannartussaapput, imaluunniit tikinnermiit ullut tallimassaanni kingusinnerusukkulluunniit misissorteqqinnikkut. Illoqarfinnut nunaqarfinnulluunniit nalunaarummi 12-t taaneqartut avataaniittut angalasoqassappat, aatsaat ulluni 14-ini mattusimareernermi taassumalu tikinnermiit ullut tallimat qaangiunnerini misissorteqqinnermi covid-19-imik tunillatsissimannginnermut uppernarsaamik takutitsinermi ingerlaqqittoqarsinnaanera suli atuuppoq. Nalunaarummi allannguutini pingaarnerit ilaanni angalasut tamarmik qanorluunniit ukioqaraluarunik covid-19-imik tunillatsissimannginnermut uppernarsaamik annerpaamik ullunik tallimanik pisoqaasusilimmik takutitsinissaat piumasaqaataalerpoq. Aalajangersakkami tassani piffissamik ikaarsaarfiusumik aalajangiisoqarpoq. Taamaalilluni meeqqat 12-t inorlugit ukiullit aamma misissortarnissaat aatsaat oktoberip arfineq-aappaani, tassa 7. oktober 2020-mi atuutilissalluni. Aamma timmisartumi qanermut assiaqutinik atuinissaq ilaliunneqarpoq. Taamaalilluni nalunaarummi maleruagassat Europami timmisartuussinermi sillimaniarnermut allattoqarfiat IASA-mit saqqummiunneqartut tunngavigineqarput. Nalunaarummi allaaserineqarpoq meeqqat 12-it inorlugit ukiullit timmisartumilu sulisut tamarmik qanermut assiaquteqassasut imaluunniit Kinamut assiaqutinik atuissasut. Tassani ikittuinnaat pineqanngillat. Timmisartumiinnermi, mittarfimmiinnermi, terminaleqarfimmiinnermiluunniit tamanna atuutissooq. Sulisut terminaleqarfinni assigisaanilu ilaasussanut attaveqartut aamma sulisup angalasussallu akornanni plastikkimik assiaqusiisoqarsimanngippat qanermut assiaqutit Kinamulluunniit assiaqutit atussavaat, atorneqassapput. Nalunaarummi taakku pingaarnertut allannguuttaapput. Maannalu Hinnariup allannguutit tunngavigalugit itisiliissooq. Hinnar, takanna. Tak for det. Qujanaq. Ja, det er jo lidt trist, at vi nu står i den situation. Tassami massakkut uggornarpoq massakkut nutaanik sukateqeqqittariaqalersimagatta, kisianni nassuerutigisariaqarparput nunarsuarmi massakkut pissutsit pissutigalugit nunatsinni tatisimaneqalerpugut. Tassami massakkut suli immikkuullarissuinnartumik inissisimavugut. Kalaallit Nunaat tassaavoq nunarsuarmi nunat ikittuinnaat tunillatsissimasut akornanniittoq. Taamaammat iluatsitsilluinnarsimavugut. Taamaammat Naalakkersuisut kaammattorpagut aalajangersimasunik aalajangersaassasut, tassa pissutsit allanngorteqqunagit. Kisianni ajoraluartumik iliuuseqartariaqarpugut. Kisianni avatangiiserpummi takulaariartigu susoqartoruna. Massakkummi tassa nunarsuaq tamakkerlugu 1 millionit sinnerlugit covid-19 toqussuteqarput. Takusinnaavarpulli Islandimi Danmarkimi massakkut tuniluunneq annertoorujussuaq. Nappaat tuniluuttoq annertoorujussuarmik. Tassa Danmarki massakkut angerlarsimaffiusussatut, nuna angerlarsimaffioqqusaasutut isigineqartariaqarpoq. Taava qanoq uuttuisinnaavugut, naatsorsuisinnaavugut. Tassa nunatsinni Danmarkimilu misissuinerit misissuisaqattaarsinnaavugut. Taamanikkut martsi aprilimilu misissuisarnerit aallarteqqippagut Københavnimi misiliisoqartarluni. Unitsitsinerit amerlasuut unitsinneqarput nunatsinnukarniaraluit. Aasallu ingerlanerani ingerlalluartorujussuuvugut, aasallu ingerlanerani ataasinnguamilluunniit naammattuisoqarnani. Kisianni sapaatip akunneri kingullerni marlunni saqqummeqattaalersimapput. Paasisara kingulleq tassa massakkut Kastrupimi aqqanillit naammattoorneqarsimapput. Tassa nappaateqartutut, misissortinnermi nappaateqartutut paasineqarsimasut naammattoorneqarput. Taakkuinnaanngillammi, kisianni tassa nunatsinnukartartumut tassa tikinniartut pingasoqarterutaannaat Danmarkimi Rigshospitalimi misissorneqartarput. Taamaammat imaassinnaavoq akornatsinniittoqartoq. Nalunngilarpummi aamma taamatut positiviusut taama amerlatigippata. Taava maanga nunatsinnut tikittoqarnissaa ilimanarnerulissaaq. Massakkut misissueriaaserput malillugu inuit quliugaangata arfineq-marluinnaat misissortarput. Kisiannili nunatsinni tuniluuttoqartinnissaassagutsigu. Nunatsinnukaqqammiinnaavissoq paasinissaa Nappaateqartoqartoq pingaaruteqarluinnartoq, taamaammat una Naalakkersuisunut kaammattuuteqarpugut tassa ulluni ikinnerpaamik tallimani angerlarsimanissaq kaammattuutigivarput, sapaatip akunneri marluk angerlarsimanissaq kaammattuutigivarput. Angerlarsimanissaq sivikillineqarsinnaavoq misissortinnikkut, kisianni siusinnerpaamik ullut tallimassaanni aatsaat angerlarsimajunnaartoqarsinnaavoq. Massakkullu pissutsit imaalipput ajoraluartumik taamatut aaqqiissuussisariaqarpugut. Tassa anguniagarput pingaarnerpaaq tassa nunarput tuniluussortuutinnaveersaarniarlugu anguniarlugu taamaaliorpugut. Tassa taamaakkaluartorluunniit ilimanartorujussuuvoq akornatsinni covid-19-imik nappaateqartumik akornatsinniittoqartoq. Taamaammat una tikittut tamarmik misissorneqartariaqarput, taavalu avataaneersut nunatsinnukarsimasut nappaammik malugisaqarsinnaagunik taava peqqinnissaqarfimmut saaffiginnipallannissaat kaammattuutigaarput paasipallanniassagatsigu. Peqqinnissaqarfimmullu tamanna unamminartuussaaq, taavalu tikittut tamarmik misissortarnissaat unamminarsinnaavoq. Massakkummi sapaatip akunneranut tikittartut 800-upput Danmarkimeersut. Taakku amerlasoorujussuupput. Taakkulu amerlanerpaat Nuummukartarput. Tassa imaappoq maani Nuummi tatisimanninneq annerpaassaaq. Tassa taakku tikeraartut tamarmik nunatsinni misissorteqqinniarpata, ullut tallimassaanni misissorteqqinniarpata. Tamanna unamminartuusinnaavoq. Taamaammat angalasartut nunatsinnukartut tamarmik qinnuivigissavagut utaqqisinnaassuseqaqqullugit. Tassami taakku tikittartut tamarmik misissornissaat sivisusinnaammat, utaqqinerlu sivisusinnaammat. Taamaammat aamma tassa pissutsit taakku anguniarlugit tunngavissat piffissap sivikitsuini iluini naammassiniarsarivagut, neriuppugullu paasinnissinnaajumaartusi sulissutigivarput. Aamma sineriammukartut, illoqarfiillu anginerusut orninneqartut, taakku tatisimaneqalersinnaapput. Tassami imaassinnaavoq aamma taakkunani misiligutissat Nuummut nassiussorneqartariaqartut taavalu ilaannikkut timmisartut kinguaattoorsinnaasarput. Tassa sinerissami misissuutinik peqaraluarpugut kisianni ajoraluartumik ukua misissuutit aalajangersimasut tamaavimmik tikittunut misissueqqinnissamut atorsinnaasunik naammattunik peqanngilagut. Taamaammat maani uani pingaaruteqartorujussuuvoq. Tunillatsinneqarsimassappat sukkasuumik iliuuseqarnissaq. Taamaammat angalasut tamaavimmik piareersimasariaqarput, tassa misilitseqqinnissaq piffissartornarsinnaavoq. Taavalu paasissutissat pissarsiarinissaannut sivisuumik utaqqisoqarsinnaallu. Kisianni soorunami sapinngisarput tamaat peqqinnissaqarfimmi pissutsit pitsaanerpaanissaat sulissutigissavarput. Tassa pissutsit massakkut taamaapput. Tassalu immaqa nassuerutigiinnarsinnaavarput immaqa. Tassa qaquguunerpoq akornatsinniittoqalernissaa naatsorsuutigereersinnaavarput. Massakkummi pissutsit taamaatsillugit ilimanarluinnarpoq akornatsinniittoqalersoq, tassami Europami nunat assigiinngitsorpassuit sapaatip akunneri marluk ingerlaneranni tunillatsimasut amerlatsikkiartortorujussuupput. Tassa WHO-minngaanniit malinnaavigineqarpoq, aamma uagut taakku malinnaavigeqqissaarpagut. Tassa ajoraluartumillu massakkut nappaap siaruaannera sukkatseqqissimavoq. Taavalu paaseqqissaartariaqarput tassa sivisuumik taamatut siaruakkiartuinnarnissaa naatsorsuutigisariaqarparput, tassa ajoraluartumik aap ajornakusoortumik aaqqissuuteqarpugut kisianni naammassisinnaasariaqarparput, tassa sulissutigissavarput sivisuumillu aamma akornat taamatut atugaqartariaqassuugut. Hinnaaq qujanaq. Visiataa. Aa. Tassa Henrik oqarneratut una unammilligassarput covid-19-imut akiuiniarnerput ullormiit ullormut qaangersinnaanngilarput. Taamaammat pisariaqartilluinnarparput innuttaasut qanimut paaseqatigillugit suleqatiginissaat. Tassaniipporlu akisussaaqataaneq annertoorujussuaq ilissinnit piumaffigisarput. Taamaammat aamma siornatigut oqaatigereerikkagut uteqattaartuassavarput. Tassaasut peqqissutsimut innersuussutinik malittarinninnissamut oqariartuutigut tassaasut qanillinaveersaarneq, assamminnaveersaarneq, taamatullu aamma eqitaarinaveersaarneq. Taavalu assanut quersortannginneq, assanut asakulaneq assigisaallu. Minnerunngitsumillu aamma napparsimanermut ersiuteqaraanni angerlarsimaannarnissaq. Taamatullu covid-19-imik tunillatsissimanermut misissortinnissaq. Akisussaaffik taanna tamatsinniippoq. Taamaammat tamatta akisussaaffimmik tigusinissarput pingaaruteqarpoq. Immitsinnuinnarmut illersuutaanngilaq, kisiannili ilaquttatsinnut pingaartumillu innuttaqatigut ulorianartorsiorsinnaasut illersorumallugit, tassaniippullu aamma utoqqartagut. Maanna tusagassiortunik apeqquteqartoqarsinnaaneranut ammaavugut. Siullermik Kassaaluk apeqquteqarusulluni nappaavoq. Takanna. Danmarkiminngaanniit nunatsinnut tikittussat meeqqat ilanngullugit covid-19-imut misissortinneqartarnissaat maanna piumasarilerparsi, tassa aqqaneq-marlunnik ukioqalereersimasariaqanngilaq misissortinniassaguni. Kisianni nunatsinnut tikereernermini meeraq aqqaneq-marlunnik ukioqalersimanngitsoq suli aamma misissorteqqaarluni anisinnaassalissava? Ja, det gør det. Aap, tassa atuutissap-, taakkununnga aamma atuutissuupput. Tassa ilikkakkatsinnit paasivarput taamaattariaqartugut. Tassa taakkumi aamma napparsimasuutigerujussuassanngilaat kisianni tunillaassuisinnaapput. Så derfor har vi gjort op, hvad Taamaammat taakku navianarsinnaammata massakkut paasinikuuarput qanoq iliussanerluta tassa meeqqat taakku tassa appummi meeqqat taakkua navianarsortorsiortunik akornanniittartut taakkulu tunillaassortinnginnissaat kissaatigivarput. Tassa taakku angalasartut tamaavimmik angerlarsimasussaatitaasussaassapput kisianni aallaaffiatigut tassa tunillaassortaqavinnginnissaa pinngitsoortinniarlugu tassa aallaaviulluinnarpoq. Taava tulliulluni apeqquteqarusoq Trine. Ja, tak. Taava. Andet spørgsmål. Henrikimik apeqqutissaqarpunga. Nunatsinnukarsimasut qassit procentii kaammattuuteqarnerminngaanniit qassit ullut tallimassaanni misissorteqqinnikuuppat, qassillu kaammattuutit malinnagit misissortissimanngillat? Tamanna akisinnaanngilarput, naluarput. Kaammattuuteqarnermut tassa Danmarkiminngaanniit tikittut eqqarsaatigineqarput, naluarput qassit Danmarkimi navianartorsiorfimminngaanniissutut nunatsinnukartut qassiunersut, taamaammallu naluarput qassit misissorteqqissimannginnersut, kisianni kingullermik misilittakkagut malillugit 80 procentit missingi misissorteqqittut paasivarput. Kisianni aamma eqqaamassavarput piumasaqaataanngilaq. Tassa ullut 14-it angerlarsimaannaruit Taava misissorteqqinnissaq piumasaqaataanngilaq. Taava Andreas. Så har vi Andreas. Siullermik tassami apeqqutissakka arlaqarput, taasukkassakka taava. Paaserusunnarpoq aamma una nalunaarutit nutaaq qaqugu tungaanut atuutsinneqassanersoq. Taavalu Danmarkiminngaanniit tikikkaanni nunatsinnut suliartuinnartoqarsinnaanersoq. Taanna uanga akisinnaavara, apeqqut kingulleq Henrimut ingerlateqqikkumaarpara ilassutissaqassaguni. Nalunaarut una atuutissooq januaarip 31-ata tungaanut 2021. Kisianni aallaqqaammut nalunaarut saqqummeqqaarmat aamma siunertarisimavarput ulloq taannamut killeqartinnissaa. Kisiannilu massakkut ila allanngortinneqareerluni saqqummiunneqarpoq massakkut. Taamaammat oqaatigiinnarsinnaavara piareersimaffigisariaqaripput allanngorteqqinnissaanut iliuuseqarnissamik aamma ullussaa nikissinnaammat. Taava kingullertigut aperivutit suliartortartut. Taakkua immikkut pisinnaatitaaffeqarput sulisitsisut taakkua nalunaarummi aamma eqqaaneqartumik ima immikkut tunineqarnermikkut suliartorsinnaanissamut. Kisianni Henrik immaqa ersarissaanerusinnaavoq tassunga tunngatillugu apeqqutaasinnaagami sumi suliffeqarneq. Ja, alle er som udgangspunkt. Aallaaviatigut kikkut tamaat immikkut nalunaarummi pineqarput. Kisianni immikkorluinnaq ittumik inuit ilaat pisariaqartinneqartut, suliaqartinneqartut, pisariaqartinneqartut immikkut akuersissummik tunineqarsinnaapput assersuutigiinnarlugu mittarfimmi timmisartoq aallartinneq ajulerpat flyvemekanikerip suliarisariaqaraa. Peqqinnissaqarfimmilu aamma taamatut immikkut akuersissuteqartoqarsinnaavoq kisianni tassa ingerlatsineq, ingerlannissaa pisariaqarluinnarpat taava immikkut akuersissuteqartoqarsinnaavoq. Kisianni tassa pisinnaasut pinaveersaartinniarlugit taamatut aaqqissuussivugut taavalu pinaveersaartitseqqissaarluta. Taava Kassaaluk. Qanermut assiaqutit nutaatut aamma suliniutinnut ilanngutsippasi. Mittarfiup iluani sulisut ilanngullugit peqassagunarput, taava imaappa soorlu terminalarbejderit aamma ilanngutissappat aamma sulinerminni ullormut akunneri arfineq-pingasut atuinnaavittassavat, taavalu tikittunut aallertut soorlu taxat imaluunniit ilaqutaasut aamma taakkua qanernut assiaqutinnik peqartalissappat? Qanermut assiaquteqarnissamut peqqussuterput tassaassapput angalasut taamatullu sulisut mittarfeqarfinni terminalarbejderi. Pingaaruteqarpoq ersarisassallugu taava angalanermuinnaq kisimi killissaqartinneqarmat. Taava imaappoq taxartitsisut pisariaqanngillat. Kisianni sulisitsisut pisussaaffigivaat sulisortik illersussallugu akiuiniarnermi. Taamaammat terminalarbejderi aap sulinermi nalaani atortariaqassavaat aamma. Henrik, ilassutissaqarpit? Taava Trine. Ja. I forhold til det her med karantæne, er det så Illersuisartitsinissamut atatillugu pissutsit atuutiinnassappat tassa pisiniarfiliarniaraanni ungasinniarsarissasoq immaqaluunniit nerisassanik pajutsittoqartassava, qanoq maleruagassat paasineqassappat? Der er ikke noget nyt i forhold til de bestemmelser. Taakku aalajangersakkat allanngunngillat. Taakkununnga atatillugu tassa pisariaqarluinnartunik nerisassarsiниartoqarsinnaavoq, taavalu pinngitsoorsinnaanngisat aaneqarsinnaapput, kisianni taakkua nunatsinnukartut mianersoqqeqqissaarnissaat kaammattuutigivarput peqquagullu. Tassa taakkumi tassa Tassa taakkuuppummi nappaammik eqqussisussat eqqussisoqassappat, tassa inuiaqatigiit ajunngitsumik ingerlaannassappata, taava tamakku tikittut akisussaassuseqarlutik mianersoqqissaartariaqarput. Taava Andreas. Den næste er Andreas. Danmarkimi tikikkaanni taava ulluni 14-ini mattussimanissamut peqqussut unioqqutikkaanni sumik kinguneqartinneqassava, akilisitaasoqassava, immaqaluunniit susoqassava? Sanktions. Du svarer det. Ja. Der er muligheder for i lovgivningen. Inatsisit malillugit, taakkua malinngikkaanni, maleruagassat malinngikkaanni, pineqaatissiisoqarsinnaavoq. Kisianni tamakkerluta, immikkut akisussaaffimmik takutitsillutalu ikioqatigiittariaqarpugut, inuit tamaat immikkut nakkutigeqqissaarsinnaanngilagut. Angalasut tamarmik taavalu tikeraartoqartut, angalasunik akornanni ilisimasaqartut, tassa ataatsimoorlutik tamaavimmik akisussaaqataapput, tassa maleruagassanik malinninnissamut akisussaaqataasuupput. Taava immaqa takorloorsinnaavarput, assersuutigalugu inuiaqatigiinni maleruagassat akerlerluinnaanik iliuuseqarniarsarisut taakku immaqa pineqaatissinneqarsinnaassapput. Taava Kassaalu. So. Malittuanik apeqquteqarusuppunga. Mattussimagallarnissamik piumasaqaateqarnissinni kikkunuku nakkutilliissasut mattussimasut ilumut inuiaqatigiinnut akuleruppallaannginnissaat malinneqarnersoq aammalu qanoq nakkutiginninneq ingerlanneqassava, taamatullu innuttaasut isumaqarunik soorlu uagut nammineq isumaqarutta, piumasaqaatigineqartut peqqussutit malinneqanngitsut taava qanoq iliussaagut? Paasisinnaavara apeqqutigineqaqqimmat. Kisianni Henrik oqarneratut kikkut tamarmik tikittartut immikkut nakkutigisinnaannginnatsigit. Taamaammat una oqariartuutigivipput qanoq pingaaruteqassusaa tamatta akisussaaffimmik uani tigusinissarput. Taava sanileriilluni ila inooqatigiinniluunniit inuiaqatigiinniluunniit ilisimasaqaraanni ilisarisimasaq taamatut mattussimasussaatitaanermut maleruaqqusat malinngikkaanni. Taava uagut aamma pisussaaffeqarpugut eqqaasissutigissallugu taassumamut inummut. Uumaannguara illersuiniarluta una periusissiaq covid-19-imut tunngasoq illersorumallugu piumasaqaatigissavara taava piumaffigalutillu misissortikkiartoqqaarallaat imaluunniit angerlaqqaarallaat. Taanna kissaatigisorujussuuarput inuiaqatigiinni ikioqatigiinnissarput ikorfartorneqarnissaa. Pissutigalugumi tassa inuit taama amerlatigisut nakkutigisinnaannginnatsigit pisortatigoortumik. Taava Andreas. Una nalunaarut nutaaq takornarialerisunut, assartuinermut suliaqartunut soorlu RAL-imut, mittarfiliortunut allanullu qanoq kinguneqassava? Henrik, kan du komme nærmere ind på det? Tamanna itisilersinnaaviuk? Tassa nalornissutigineqassanngilaq taakkua, soorunami, pissutigalugit angalasut ikilingaatsiassapput. Soorunami nappaatip tuniluutinnginnissaanut iluaqutaassaaq kisianni taakku avataaneersunik inuussuteqartut taakku soorunami eqqugaasinnaapput kisianni paasissutissanik, Air Greenlandiminngaanniit paasissutissanik paasivarput, takornariat ikittuaraareersuupput taamaattumik ikileqqinnissaat ilimanarpallaanngilaq. Susoqaraluarpalluunniit suli ikittuaraannaasussaammata. Pinassutigilaarsinnaavara una nalunaarut suli allanngortinneqannginneranni, susassaqartut taamatullu aamma partiit allat akimorlugit suleqataaffigisimagamikkit taamaalillutillu aamma tusarniaasarnerit assigisaallu aamma soorunami piusimammata. Taamaammat tamakkiisumik tunuliaqutserneqareerpoq susassaqartut akimorlugit piviusunngortinnissaannut uuma nalunaarummi. Ilassutaava uunga? Aa. Una ilassutiginiarlugu soorlu RAL-ikkut assartuillutik Qallunaat Nunaanninngaanniit Islandimiilluunniit tikikkunik. Taava inuttat ussigiarnerup nalaani nioqqusaajunnaarput. Taava immaqaluunniit suli illoqarfiliarsinnaassappat. Nalunaarut una Henrik oqarneratut tamanut atuuppoq. Immikkut piumasaqaatitalinnut immaqaluunniit immikkut isiginnittoqassaguni qinnuteqartoqarsinnaavoq. Kisianni tamanut atuutinneqarnissaa taanna inassutaavoq. Så er det Trine Kassal. I nævnte tidligere, at man kunne forvente Siunnatigut oqaatigivarsi akissutissiinissaq sivisussinnaasaq 48 tiimit sinnerpaa, massakkut 48 tiimersinnaasarpaa, assersuutigiinnarlugu misilitsereernermi akunneri 48 utaqqisarnissaq. Taava allamut atatillugu Danmarkiminngaanniit nunatsinnukannginnermi misilitseqqaarnissaq amerlasuut malugisimavaat misilitsinniarnermi ullut tallimat sioqqullugu misilitsinniarnermi nunatsinni ilaannikkut ullut sisamat ingerlareersimasarput akissutissat pinissaanut taava arlaatigut immikkut kaammattuutissaqarpisi allanik periarfissaqartoqarsinnaanersunut illit ilissi oqaatigisinnaasassinnik. Vi har ikke nogen grund til at tro, at der, når vi bare kommer en lille smule længere frem, at systemerne ikke vil fungere effektivt her i det grønlandske sundhedssystem. Kalaallit Nunaanni peqqinnissaqarfimmi pissutsit ajorseriarnissaat naatsorsuutigisinnaavarput kisianni tassa ilaannikkut angalasut amerlassusaa apeqqutaallutik utaqqisinnaaneq nikerarsinnaasoq tassa nalunngilluinnarparput Danmarkimi misilitsinnissaq unamminarsinnaasoq kisianni piumasaqaatigivarput, ullut marluutinnikuugaluarparput kisianni ullut tallimanngortinnikuuarput tassa ajornartorsiutit taamaattut pissutigalugit kisianni nalunngilarput tamatta Kalaallit Nunaanni najugaqaraluarlutilluunniit Rigshospitalimi misissortinnissaat ullut marluk ingerlaneranni misissortissinnaapput tamanna ajornaquteqanngilaq kisianni taakku allat Rigshospitalimut ungasittut taakkua ajoraluartumik sunniuteqarfigisinnaanngilarput aappatigullu oqaatigisinnaavarput. Nunatsinnukannginneranni akunnerit 120 sinnerlugit piumasaqaateqarutta taava siunertaa atorunnaassaaq. Taamaammat ajoraluartumik tassa oqimaaqatigiissaarisarisariaqarpugut pitsaanerpaamik angusaqarniarluta. Taava Kassaalu. Andreas. Angalasunut tunngavoq apeqqutissaq siusinnerusukkut Danmarkimi nunatsinnut tikittartut sapaatip-akunneranut amerlassusaat killilersimaarneqartarnikuupput. Maannakkullu tunillaassorneq ima sukkatigaaq ullormut paasineqartut napparsimasut 100 arlaliusarlutik. Sooq angalasut nunatsinnut tikittussat ikilisinneqanngillat? Suna tunuliaqutaava tassunga aalajangernermut? Siullertut immaqa nalinginnartut aamma oqaatigineqarsinnaasoq tassa angalasarnerit ukua aasap kingorna ikiliartortarput. Taamaammat pisariaqartissorisimanngilarput taakkua amerlassusaat killilersorneqarnissaat. Aappaattut nakkutilliisarnerput maanna piorsarsimallugu taamatullu siusinaartumik iliuuseqartarnerup kingorna takutereermassuk nassaarisartakkagut amerlanerusut Danmarkimi tunillatsissimasut. Taamaalilluta aamma tatigisinnaasariaqarparput nakkutilliinerput ima iluatsissinnaatigimmata, sukaterinerit taamatullu ikilisaannissamut, killeqartitsinissamut siunnerfeqarnissarput massakkutut isikkoqartillugu piviusorsiunngimmat. Andreas? Nalunaarummi uani massakkumuungallartoq atuuttumi imaappoq soorlu Danmarkiminngaanniit Upernaviup eqqaanut nukassaguma nunaqarfimma Ilulissaniissuunga ullut tallimat. Taava massakkut taakkua angalasut qanoq iliussappat, ulluni 14-ini Ilulissaneeqqaassappat, aamma uku allat eqqarsaatigivakka, sumiiffiit toqqaannartumik tikinneqarsinnaanngitsut. Qanoq iliussappat sumiiffinnut toqqaannartumik tikinneqarsinnaanngitsunukarniartut taavalu ullut 14-it uninngaqqaassappat imaluunniit suli ullut tallimat taavalu aningaasartuutit kia matussusissuai nerisat taavalu ineqarneq. Ukua nunaqarfiit isorliunerusullu taaneqanngitsut nalunaarummi. Tikinniaraanni misissorteqqittariaqarsimassuutit. Taannalu negativiusariaqassooq. Taava immikkut isigineqassapput ornitassaq taanna. Takornariartuuguit taakkua matussusiinissat nammineq isumagisariaqarpatit. Kisianni nunap iluani taamatullu najugaqarfigisamik tikitassanni najugaqartuuguit kommuni peqatigalugit taakkua ineqarnissat isumagineqassapput. Taanna assigiinngissutigivaa. Kisianni nalunaarummut siusinnerusukkut saqqummiunneqareersumi allannguuteqanngilaq taanna. Una tikitassat isorliunerusut tassa imaappoq ullut 14-it pinngitsoornak uninngaqqaartariaqanngilatit illoqarfimmi taakkunani, kisianni illoqarfiit ukua taaneqartuni tassaniittariaqassuutit misissorteqqinnissavit tungaanut, taannalu aatsaat negativimik misissortinnikkut takutikkuniuk ingerlariaqqissinnaallutit. Kassaalu. Nutaartaasutut qanermut assiaqutsittaareernikooriarassigit. Angalasut, mittarfinni sulisut, terminalarbejderi, qanermut assiaqutaat kikkut akilissavaat, sulisitsisut, angalasut, sulisut. Eqqarsaatigineqarsimava taanna? Aap. Qanermut assiaquteqarnissamut saqqummeeqqaaleratta imaluunniit kalerriuteqareerluta siumoortumik oqariartuuteqaratta taakkua apeqqutaasinnaasut soorunami qaqilertoqqaarsimavarput. Taava imaappoq sulisitsisut isumagissavaat sulisorisaminnik qanermut assiaqutinik piareersimatitaqarnissaat. Angalasullu kisianni naatsorsuutigivarput nammineerlutik akilissagaat, angalanermut akissaqarsinnaagunik neriulluta aamma qanermut assiaqutinik akissaqarsinnaasut. Kisianni pingaartutut aamma isigivara una erseqqissaatigissallugu napparsimallutik angalasut. Taava imaappoq peqqinnissaqarfiup akiligaani angalappata. Taakkua aamma naatsorsuutigigatsigu peqqinnissaqarfiup isumagigumaaraa qanermut assiaquteqarnissaat. Tassunga ilassutit. Ja, ilassuteqaaq. Taavami angalasut illoqarfinnut isorliunerusunut nunaqarfinnulluunniit angalasut. Soorlu assersuutigalugu Ilulissanut tikikkunik aallaqqinnissamut tungaanut tassa qanermut assiaquteqassappat imaluunniit Ilulissanut pigunik piiginneriaannanngussava? Nalunaarummi oqaatigivarput mittarfeqarfiup iluani sinaakkutaani qanermut assiaqutit atorneqassasut. Taava imaappoq Nuumminngaanniit Ilulissanut piguit, Ilulissalu tassa tassaniittussaallutit mittarfik qimakkukku qanermut assiaqutit peersinnaassavaat. Ja, taava Trine, Andreas tullinnguussaaq. Taava naggasiinialissuugut. Kan I oplyse, hvor mange retest I har lavet det seneste? Misissueqqinnerit pillugit paasissutisseeqqissinnaavisi ukiup ingerlanerani misissueqqissimanernut atatillugu? Har I fundet nogen med Misissueqqinninnermi positiversimasunik nassaarpisi? Jeg har ikke tal på, hvor mange der er blevet lavet, men Riit, misissueqqinnerit naluarput qassiunersut kisianni taakkumi tusagassiortunut ingerlateqqissinnaavugut kisianni positiviusimasunik kingullermik Nanortalimmi nassaartoqarmalli suli nassaartoqaqqinngilaq. Nassaarutta tamanut nalunaarutigissaqarparput. Andreas kingorna naggasiinnialissaagut. Danmarkimi tunillatsittut amerliartoqqilissagaluarpata silaannakkut nunatsinnut angalanerup matuneqarnissaa naatsorsuutigineqarsinnaava? Siullertut pingaarnertullu oqaatigisinnaavarput nualluusuup takkuteqqaarnerata kingorna massakkumut misilittakkagut amerlanerulerput. Taamanikkut nuna matugatsigu siunertarisimavaa ilaatigut aamma sulisoqarniarnikkut upalungaarsimanikkullu piareersimanerput tamaavimmik suliareqqinneqarnissaat. Taamaammat massakkumut piareersimaqqaneruvugut qaammatini kingullerni sanilliussagutsigu. Taamaammat massakkutut isikkoqartillugu takorlooruminaatsipparput nunarput avammut matoqqinnissaa massakkumut. Kisiannili taama oqareerlunga soorunami Naalakkersuisuninngaanniit tamatta piareersimavugut aamma allanngueqqinnissamut pisariaqavissaginik. Naggataaq. Kissaalu. Nakorsaanermut apeqqut. Oqakannereerputit tassa napparsimasunik tikittoqarsimasinnaanera naatsorsuutigilluinnarlugu. Ilimanaataa annertoorujussuuvoq. Tassa imaappa, imaasimasinnaava tikittut misissorteqqinnissaannut nakkutilliineq naammassimanngitsoq? Selv efter at vi nu indfører karantænebestemmelser, Massakkut angerlarsimatitsisoqartitsigaluaruttaluunniit, misissueqqititsigaluaruttaluunniit, tassa ilimanaateqarpoq, tassa napparsimasut akornatsinniissinnissaa. Tassa kisitsisit aallaavigalugit inuit quliugaangata arfineq-pingasuinnaat eqqortumik misissorneqartarput. Tassa nunatsinnukartut eqqarsaatigalugit naluarput qaqugukkut nappaateqassanersut. Taamaammat kisianni tassa nappaat akornatsinniilissappat tassa avataaneersuussapput. Taamaammat una kaammattuuteqartugut. Taamaammallu nunatta iluani taamatut imaassinnaavoq kommunit akornanni killilersuisinnaapput kisianni imaassinnaavoq pinngitsoortikkipput kisianni ilimanartorujussuuvoq tamanna, taamaalilluta ullumikkut pinngitsoortissinnaassanngikkipput. Tusagassiortunut katersortitsinerput naammassinialissavarput. Nalunaarummilu nutaami uani immaqa annerpaatut taaneqarsinnaasut ersarissarneqarsinnaasullu tassaapput meeqqanut attuumassuteqartut. Taamaammat Naalakkersuisuninngaanniit kaammattuutigerusupparputtaaq angajoqqaat inersimasut taamatullu atuarfinni sumi tamanut sulisut meeqqanut suliaqartut sapinngisamik meeqqat toqqissisimatinnissaat anguniarneqassasoq. Taannalu kisimi pisinnaavoq ukua innersuussutit, peqqissutsimik innersuussutit malittarinissaannut aamma oqariartuuteqarnikkut meeqqasi oqaluulluarisigit taakkumi angalalerpata aamma allannguut piviusoq qanillillugu takusussaavaat pingaaruteqarporlu ersilinginnissaat. Taamaalilluta nalunaarummik aamma piviusumik eqquutitsinissatsinnut qulakkeerinneqataassammat. Ullumikkut tusagassiortunut katersortitsinerput naammassissavarput. Qujanaq tusarnaarassi naalaartut sinerissamiittut maaniittullu inimi. Qujan.